Aluukkut, taamaasilluta TikTokikkut aammalu Facebookikkut mobili qummut napatillugu aallakaatitsineq misililaarpara. Tikilluaritsi. Ullumikkut aallakaatitsiviit arlaqarput. Naleqqap YouTubea, uanga Facebookera, Naleqqallu aamma Facebookia. Taassumalu saniatigut aamma TikTokikkut. TikTokikkulli kommentarit Facebookimi takutissinnaanngilakka. Killormut Facebookimi YouTubemut kommentarit taakku TikTokimut takutissinnaallugit. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi kommentarinut kommentarerisiuk, taamaasillutalu aamma takusinnaanissagakku suminngaanniit malinnaasoqarnersoq. Taavalu arlaat malinnaatikkusukkukku taava liverneq delersinnaakuttoorpat. Assersuutigalugu takutilaassuara una kommentar. Ullumikkut tassa qulaatungaani inissisimassaaq. Aalborgimiit malinnaasoq siulleq takutippara taava kommentaria. TikTokikkut malinnaasusi qujanaraasit qangamita. Aamma uteqqissavara siusinnerusukkut taarernikuuara. Taakkartorneq ajorpakka kikkut nalinginnaasumik malinnaanersut. Ilaasa piumavallaarneq ajoramikku. Kisianni soorunami ilissi sineriammi malinnaasusi peqataatitserusukkussi delersinnaakuttoorparsi una livernera. Uanilu marluupput assigiinngitsut periarfissat tassa. Livernera delerlugu imaluunniit taggeralusi kommentarini. Taanna taareerlugu qularinngivippara aamma apeqqutissaqartoqassasoq. Massakkut takusinnaasasi aqqanillit uani qulaani malinnaatippakka, taamaammat uani TikTokimi malinnaaffigineqarsinnaasut ersarinnerulaarput. Tassaniitikkallalaassuara, taamaammallu aamma immaqa millisiallakkukku pingaarnertaa uaniilissaaq. Naa, sussa. Pingaarneq uaniilissaaq. Ullumikkut oqallisigilerutsigu, periarfissat arlaqartut. Immaqa imaasisuugukkumi. Atussavagut tassa ilissi apeqqutigerusussinnaasasi soorunami taaniarsarissavakka, takulaarlugu qanoq inissinnersoq, ja, ajorpasinngitsorujuuvoq imatut. Suli ersippoq aamma TikTokimi. TikTokimi naalliunnartortaa taamaallaat tassaagami immaqa imaattorpallaalaarsinnaagami, qulaaniippallaalaarsinnaagami kommentaritait, kisianni skærmia røderussiuk immaqa tassa taanna ajunngilaq. Kasuutta. Utoqqatserpunga. Sineriammiit nunatsinni Ilulissaniit, Sisimiuniit, Maniitsumiit, Nuummiit, Qeqertarsuaq, hej Tina. Tasiilamiit malinnaasut arlaqarput. Naa, utoqqatsilaaraluaqaanga. Naa, naalliunnaq. Tassa kiisami Inatsisartut ataatsimiinnerat naammassivoq ippassaq. Soorlu siornaak. Kisianni ullumikkut liverninnut eqqaasassakka arlaqalaarput. Siullermik qujanarujussuaq utaqqerujoorsimagassi taamatut livernissamut malinnaanissamut periarfissat annikinnikuusimaqarat eqqissilluta liverujoornissamut, kisianni naatsorsuutigilluinnarpara una aasaq aallakaatitsillattaalaarnerunissaq. Taamaasilluni aamma ilissi apeqqutigerusutasi tassani akisinnaanissaat pingaaruteqarami. Nuku Ammassalimmiit. Taavalu Frederik Nielsen aamma Uummannamiit, tamassi aamma tikilluaritsi. Ullumi tusagassiortumik sianerfigitikkama, taanna immaqa oqaluttuaqqaalaarusuppara. Qujanarujussuaq Hanseeraq. Rosannguamik nassitsikkama TikTokimi. Tusagassiortup sianerfigigaminga. Tassani aperigaminga sooruna Naleraq avissaarluni taasisoq. Tassa uani immikkoortoq 75 pivaa, ataatsimiititaliarsualiorniarluni siunnerfeqarneq namminiilivinnissaq ullut arlaanni piniarlugu. Tassami periusereersut iluanni inisseeqqinniarneq taanna pillugu. Tassani pingaaruteqalaartorujuuvoq immaqa taassallugu siullertut. Uanga isumaqanngilanga namminiilivinnissamut aqqut ataasiinnaasoq uangalu aqqutigerusutara kisiartaasoq. Taanna pingaartorujussuuvoq siulliutilaarusuppara. Ilaasa apeqqutigamikku soormi tapersiiginnanngilatit, ima soorlu akerliunngilatit immikkoortut 75-imut suunera tikikkumaarpara. Unneqqarillunga taagakku. Imaanngilaq uanga piumasara pinnginnakku akerliusunga. Imaanngilaq akerliussasunga. Akerlianik isumaqatiginnginnakku nalunaarusiortitseriarluni namminiilivinnissamut aqqut qanoq atorneqarsinnaanersoq, namminersornermi inatsit qanoq allaqqanersoq, nalunngereerikkagut paasiniarnissaanik, siunnerfeqarneq, kingornalu ataatsimiititaliarsualiussalluni, qanoq kinguneqarsinnaaneranik arlaannik qanoq pinerpoq, eqqarsaatisuusimik inissiisussaq, taannalu naammassippat politikerit tunngavissaqarnissarniarlutik, oqariartuuteqarnerannut, paatsuunganartorujorujuusoq arlalinnut takusinnaagakku aamma oqariartuutigerissavara taanna eqqumiitsorujorujuttut uanga isigigakku. Tassami qanorluunniit qiviaraluaraanni massakkut immikkoortoq 75 pillugu sumut tamaanga, nittarsaanneqarpoq, namminiilivinnialerpugut. Kisianni allaat tusagassiortup malugivaa, maluginiarpaa, taamatut allaqqanngilaq, allaqqavoq, aalajangiunneqartoq Inatsisartuni paragraf 21 atuutsilernissaanut siunnerfeqartumik ataatsimiititaliarsualiortoqassasoq aammalu nalunaarusiortoqassasoq. Taava sooq nalunngilara namminiilivinnianngitsut suli? Sooq nuannaarnerat, annerusumik, nikeriarfiginngilara eqqarsarlungalu susoqarnialeqaaq. Ajornanngitsoralaajuvoq. Tassa takoreernikuugatsigit oqaatsit taakkorluinnaat atorneqartut siusinnerusukkut. Aamma taamani tunngaviusumik inatsisissamik ataatsimiititaliarsualiorniarlutik inissiimmata taamatoqqissaaq oqariartuuteqarput. Yes! Tunngaviusumik inatsisissarput namminiilivinnialerpugut. Sumut killiffeqarpa taanna? Naalakkersuisoq namminiilivinnissamut naalakkersuisoq, pingajussaat namminiilivinnissamut naalakkersuisoq. Så. Ukua takulaaruk. Kommentaareruna tassa takullugu, takutilaarusullugu. Aarniallattu. Pili immersuinnarniarit, live unitsinniaruk, naalakkersuisooqatigiinnit, mafiat immersuinnarpasit, qinersinissap tungaanut live atorunnaaruk. Tassa, aluaqqalu. Tassa imatut taallugu uanga, erseqqissarusuppara. Namminiilivinnissamut nalunngilara nipeqarniarsarisut massakkut Siumukkut kisiartaallutik periarfissiisut, naamik ilissi siunnersuutisi assigiinngitsorpassuarujussuarnik tassa mingutsiteriniarsaralutik misilereeraluarput. Annerusumik soqutiginnginnerani tunngaviuvoq pimoorussileraluallarpata ullut arlaanni. Taava aamma tassaniikkusukkatta ikiorusullugit. Nalunngilarput tassaniinngitsut suli susoqarnialinngilaq. Kisianni nuannersuaq uaniikkami aluu Pinti Sisimiuni aamma malunnarami uani namminiilivinnissaq eqqartortillugulu Naleraq eqqartoraangamikku pingaartorujuttut inissittaramikku ilaa pimoorussisutuaalluta arlallit nalunnginnamikku massakkut. Kisianni taava sooruna massakkut immikkoortoq 75-imut taaseqataanngitsunga. Naatsumik taallugu ataatsimiititaliarsualiorneq takoreerparput. Qanoq kinguneqartarnersoq, kinguneqanngittarnersorluunniit. So, Prebeni TikTokimi allappoq, uanga isumaqarpunga, nunatta inui tusaaneqarsinnaanngitsunik siuttoqartillugu namminiilivissinnaanngilaq. Tassa taanna Uanga aamma oqariartuutigaara, siullermeernerani aperitikkama sooq tapersinngiliuk una siunnersuutiga. Kamassaqartorujuullutik ila uagutsinnut saassussisaqattaartorujuugamik uffa illuatungiliuttuusugut. Qammaasoqanngilaq, ujartuisoqanngilaq tigiiffigisinnaasatsinnik kisiannili apoqaaffissanik ujarlerluni. Allaalluunniit, tusarpara tusagassiortumut ataaseq oqarsimasoq, Naleraqooruna qaangeramikku Naleraq ajuallaqqasoq. Naamerluinnaq. Tassa soorlu massakkut oqaatigiga namminiilivinnissamut aqqutit arlaqarput. Uagut oqanngilagut uagut kisiat eqqortuusoq arlaliugaluarpataluunniit periarfissat uagut isigisagut. Kisianni qiviaqqissagaanni aalajangiunneqartoq atsaallumi uani nuisilaarlugu. Inatsisartut nittartagaanni qiviaraanni upa 2024 qiviarsinnaavasi. Taava ammaraanni ullut ataatsimiiffissat, ullormut oqaluuserisassat, taava pian pulanga, ammukarussi 28. maj, taava immikkoortoq 75 allagaatit, taava aappassaanneerinninnermi akissuteqaat. Atuffassilaassaanga. Tamaviat atuffassisinnaavunga ajunngilaq. Linkimik ikkussinnanngikkuma nammineq atuarniassavarsi. Jo, taamaasissuunga. Hans Jonathansen allappoq: Siumukkormiut oqarput pisortatigoortumik naalagaaffinngornissamut tunngavissaq aallartittoq ilumoorpa? Naamik. Taannaana takutinnialeriga. Hej Rigo. Immaqa qeqqata missaaniit naamik tamaat allassuara. Siunnersuutit pillugit inatsisinut ataatsimiititaliap sukumiisumik peqqissaartumillu suleqarsimanerannut Naalakkersuisut qujapput. Naalakkersuisut takusinnaavaat namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 atuutilersinneqarnissaanut ataatsimiititaliamik pilersitsisoqarnissaa amerlanerussuteqartunik taperserneqartoq. Taamatullu naatsumik nalunaarusiortoqassasoq aalajangersakkap suliniutiginerani alloriarnerit tamaasa pillugit nassuiaasumik. Tassa nalunaarusiortoqassaaq aalajangersakkap suliniutiginerani alloriarnerit tamaasa pillugit nassuiaasumik. Ataatsimiititaliap katitigaanera piffissalerneqarsinnaaneralu ilanngullugit. Nalunaarusiamilu inatsit tunngaviusussamut siunnersuut pioreersup nalilersorneqarnissaa aammalu innuttaasut taasitinneqarnissaannut sinaakkutissanik viusussanik nalilersuineq ilaneqassasoq. Tamakku Naalakkersuisunit Inatsisartunut tunniunneqarnissaat isumagiumaarparput. Okay. Taava ingerlaqqipput Naalakkersuisut akissuteqarmini. Qulequttat naalagaaffinngornissaq inatsit tunngaviusussarlu pillugit innuttaasunik oqaloqateqarnissaq pisariaqartoq Naalakkersuisut ilisimavaat. Tamannalu tunngavigalugu innuttaasunik akuutitsinissamut piareersarneqarpoq. Nå. Tamannalu naalagaaffinngornissamut immikkoortortaqarfimmi suliassatut pingaartutut inissisimalluni. Ja. Nalunaarusiaq ataatsimiititaliamik malitseqartussaq alloriarnerit qanoq isikkoqarsinnaanerinik paasinninnerulernissamut nukittorsaataassaaq. Aammalu suut naatsorsuutigineqarsinnaanersut nunatta naalagaaffinngornissaanut. Nalunngilara ilaatigut paasiuminaassinnaassasut tamakkua. Aanali pingaartorujussuat erseqqissassallugu. Uani paasisinnaasara Siumukkut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu tapersiineranni. Hej Christine. Hej Jakob Bertelsen. Arlalippassuit pisariaqartikkamikkit qanoq pisoqarnissaanut nassuiaasoqarnissaa, ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqarnissaa, qulakkeerniarlugu nalunnginnissaa, qaammaasaqarfiginissaa, namminiilivinnissamut aqqut qanoq isikkoqassanersoq. Kisianni una aalajangiunneqartoq. Allannguutissat siunnersuut atuarussiuk paasissavarsi sooq naalakkersuisoq taamatut akinersoq. Namminiilivinnissaq siunertaralugu piffissalersorneranngitsumik ataatsimiititaliarsualiortoqassasoq. Kingullermik ukiut arfinillit ataatsimiititaliarsuaq ingerlavoq. Taamaammat, ja, una aamma qanoq iliuusumik ingerlassanersoq tassa pissanganartussaavoq. TikTokimiit aamma kommentar. Ila namminiilivikkusuttut nalunat matooraasuullutillu uppititsiniaallutillu naalakkersuisut. Taava Facebookimi allappoq Masanti Rasmussen Geisler, aluu Piili, namminiilivinnissaq eqqartortinnagu qanoruna nunani allaniit nunatsinnut nooqqartut killilerujussuarneqarnissaa uanga pingaaruteqarsoraara. Ja, aamma taanna eqqartorsinnaaguttoorparput. Taavalu Isiasen Henrik allappoq: Alloriarneq qassit aqqusaassavagut namminiilivinnissaq pilissappat? Inortungajappaagama Verner Mikiassen. Aluu. Taava naatsumik immaqa massakkut tikilaassavara nuiseqqilaarlugu una. Tassa aappassaanierinninnermut isumajutissiissut qanoq allaqqanersoq tassani. Tassa tanngassimaarutigisaat namminiilivinnialerpugunngooq. Ataatsimiititaliami inassuteqaatai. Ataatsimiititaliap inassuteqaatai. Ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartut Inuit Ataqatigiinneersut Siumumeersullu immikkoortoq 75-imut aamma immikkoortoq 123-mut allannguutissatut siunnersuut imaattoq saqqummiuppaat. Namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21 atuutsinneqarnissaa siunertaralugu. Atuutsilerniarlugu massakkut tassa atuutilinngitaat siunertaralugu una. Ataatsimiititaliamik pilersitseqqullugit aammalu tunngavissanik matuma kinguliani allassimasunik imalimmik nassuiaammik naatsumik saqqummiusseqqullugit Naalakkersuisut Inatsisartunut matumuuna peqquneqarput. Aalajangersakkap suliniutiginerani alloriarnerit tamaasa pillugit naatsumik paasissutissiissuteqarnissaq. Naamik, aalajangersakkap suliniutiginerani alloriarnerit tamaasa pillugit naatsumik paasissutissiissuteqartarnissaq. Suliniutip ingerlateqqinneqarnissaanut suliakkiut tassungalu ilanngullugu piffissalersuutaasinnaasut ataatsimiititaliallu katitigaasinnaanera. Inatsimmut tunngaviusussamut missingiutip pigineqareersup suliniummullu atatillugu nalilerneqarnera. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa naalagaaffinngornissaalu pillugit innuttaasunik isumasiuilluni taasitsineq qanoq tunngavissaqarluni ingerlanneqarsinnaanersoq pillugu naliliineq. Nassuiaat 2024-mi ukiakkut ataatsimiinnerup aallartinnginnerani Inatsisartunut saqqummiunneqassaaq. Takeq ilaa tuffatara. Imatut naatsumik taasinnaavara imaqarpoq. Pisarnitsitut namminiilivikkusunnginnerup aqqanik imaami aamma ataatsip taasaattut soormitaavaana Inuit Ataqatigiit peqataasut namminiilivikkusunngitsigalutik, una timitaliisussaannginnami suli nassuiaat. Ataatsimiititaliarsuaq. Ila takoreeramikkit qanoq kinguarsaasinnaallutik. Taavalu innuttaasut qanoq taasitinneqarsinnaanerat, akuutinneqarsinnaanerat pillugu nassuiaat eqqartugaat Namminersornermi inatsimmi allaqqareerput. Namminersornermi inatsit taasissutiginikuuarput. Taamaammallu uanga soorlu oqartunga aqqutissat tamaasa nalunnginngikkaluarlugit nalunngiinnarpara una tassa sivitsorsaaneq piffissaajaaneq namminiilivinnissamut ungasillisaarineq. Taamaattoq nalunngivippara siunnersuuteqartoq aammalu Siumukkut sualummik, oo, tassa namminiilivinnialerpugut. Aamma taamatoqqissaaq oqalupput tunngaviusumik inatsisissamut ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsilermata. Qinigaaqqittarlutillu inuit isumaqaramik pimoorukkaat namminiilivinnissaq. Taavalu pingajussaat maanna Siumukkut namminiilivinnissamut naalakkersuisoqarput. Sooq pinerpoq naalakkersuisut siulittaasua tassaniitinnerinngilaq. Kisianni ajunngilaq. Nå, TikTokimi, Facebookimi saalaassaguma apeqqutit suut tikissimanerlugit, inortorsimanerlugit. Helene Sofie Sandgreen allappoq: Inuit pisinnaatitaaffigininngooq illersuisut aalajangiineq qujarunneqartoq. Imatut paasivara qinersisoqalerpat maani nunami najugallit tamarmik qinersisinnaasut aamma qallunaat suliartorlutik tikisitat. Paatsoorpara. Aappi naamilu. Tassa IA-kkut taanna angorusuttorujuunnikuugaluarpaa kikkulluunniit taasisinnaassasut. Tassa taanna namminersornermi inatsimmi isumaliutissiissummi ilanngussaq 7.2021 naalakkersuisuullunga taakkartugara tassaagami inuiaat kalaallit namminiilivinnissamut pisinnaatitaaffeqarput. Inuiaqatigiit kalaalliunngitsoq. Taamaammat aamma aalajangersarpaat kikkut taasisinnaassasut tassa kalaallit kisimik. Kisiannili suli inissinnikuunagu kina kalaaliunersoq. Taamaammat paatsuunganartumik inisseeqattaarniarsarinerat naligiissitaanissamut inatsit, allamiut maani nunatsinni pisinnaatitaaffeqarnissaat ujartorlugu suliaq tamakkorpassuit qiviaraanni isumaqaannarpoq piffissaajartoq. Pilutaq Lennart allappoq: Nuuk, tassa Nuummi malinnaagami. Soorunami naalakkersuisutitaqartut ukiuleerusunngitsut aamma suut aporfissatut annerpaatut isigivaat. Piumannginnamikkit nuannarigamikku danskiuneq, danskisut innuttaassuseqarneq, bloktilskud pingaarnerpaarpaarpaajugami partiit nanginerpaanut marlunnut pissaaneq tassani aqukkamikku. Taamaammat soqutigisarinikuunngilaat sivisuumik namminiilivinnissaq timitalersuerusunngillat. Taamaammat, ja, tulleriiaaqqilaarpakka, RG pisortaanerit bonusiat qanoq isumaqarfigaagit? Tupinnartorujorujorujuuvoq taama sukkisaanngitsigisumik sulisoqarsinnaanera akuersaarneqarmat Naalakkersuisut siulittaasoqarfianit. Kisianni partiilersorneq tassaniinnerugunarpoq partiiqateq tassunga ikkuteriarlugu siulittaasuni ingerlatsineq tassani malunnarsereerami. Allappoq aamma uani: Ila eqqarsaatigiinnarlugu atuutilerpata qasseriaq aallanngitsuussappat, ja, Nuummi mittarfissuaq, taanna ingerlaqqilaarpunga, taanna tikikkumaarparput. Pissangatigaara ukiamut ataatsimiilerussi aningaasaqarnermut siunnersuut saqqummiuppassuk qanoq imaqarsinnaanissaanut. Suu. Soorunami naalagaaffinngornissamut, naalakkersuisoq nunatta naalagaaffinngornissaanut suliniuteqanngitsoq. Ima paasisariaqarpa, naalagaaffinngornissamut naalakkersuisoq taaguutaannaasoq? Aap, takinerugunanngilaq taanna. Torrak. Namminiilivinnissaq siunertarsi aalajangernikuuvusi. Qallunaat Nunaata USA-lu suleqatigiinneranut qanoq illuatungilissavisiuk akornutaammat? Paasivallaanngilaq aamma taanna apeqqutaasoq. Sumut tunngasoq, Steffen? Erseqqissalaarsinnaassaviuk? Taava allappoq: Qanoq ilillutik namminiilivinniartut? Ima suliffeqarfissuillu matoorarniarlugit nunatta suna nappatigissamiuk? Suu. Suu. Ualimut aliinnarpugut live aallakaatitat 2022 pisoq IA-kkut qanoq inissisimanersut oqaaseqartoq pujorsuup iluaniittoq naalliunnaq, nallinnaq. Suu ilumut. Tassa taanna. Erni allappoq: Taannaqaana saqqummiisup saqqummiukkamiuk peqqusiileqerpasippallaaqaaq. Tassami ersarissummik una taalaarusuppara. Qularinngivippara immaqa siunnersuuteqartoq nammineq arlalluunniit, arlaataluunniit naatsorsuutigigaa tassa anguarput, tassa namminiilivinnialerpugut. Qularinngivippara taamatut misigisut. Inatsisilli, Inatsisartullu suleriusiat imatut suliaavoq tassaniinngilagut. Takinerunngilaq. Taamaammat uanga naliliinera una pingaartilaarnagu oqaannassaanga qanorluunniit namminiilivinniartigerusussimagaluarpat sinniisoq taanna siunnersuuteqartoq qinigaaffiup tullianut ajareerpaa. Aalajangiisussaanngilaq. Tassami kia qulakkeersinnaagamiuk qinigaaqqinnissaa tassa taanna pissanganalaartussaa. Skål. Villads Corneliussen aperivoq. Aamma allappoq: Kunngeqarfik Danmarkiaqqamiik avissaarnissatsinnut aqqut periuseq qanoq ittoq Naleqqap takorloorpaa? Qaqugu Naleraq pilersaaruminik saqqummiussiniarpa? Qujanarsuaq apeqqutigisarnut, tassa 2018-imili saqqummiussereerpugut. 2018-imili uanga sassaqarama Free Association atorlugu siunnersuummik saqqummiussivunga. Tassanili taannalu maannakkut ilisimatuunit nalilerneqaqattaarnikuuvoq aamma ilalerneqarlunilu aqqutissatsialattut aamma isigineqarluni. Tassa imaappoq ullumikkutut namminersornermi inatsimmi nalunngisagut amerlanerit bloktilskuddeqarluta illersornissami isumagineqarluta, suna tamaviaat taanna eqqarsaatigigaanni innuttaasut allannguutaanik annerusumik malussartittariaqarnagit inissinneqarsinnaavoq. Assigiinngissutaa ullumikkumut Danmarki oqarsinnaannginnami naamik suminnguamilluunniit. Uagut aatsaat oqarutta ilissi una aqulaarsiuk oqartussaavigissanngilaat, pigissanngilaat, angerlaassassaanngilaq, kisianni taakku ingerlatarissavaat. Assersuutigalugu oqarutta uagut nunanerinermut inatsiseqarusunngilagut, Danmarkip nunanerinermut inatsisai atorusuppagut. Taava uagut oqaannassaagut inatsisii atorusuppagut tassa. Eqqartuussiveqarneq massakkut suli ingerlanniarparput Danmarkip eqqartuussiveqarnera assiganik ingerlatsilluta. Taava taamatut ingerlassaaq. Aqaguagulu oqarutta taanna unitsinniarparput, uagut nammineq tamaat ingerlanniarparput, piareersareratta ilissi susassariunnaarparsi. Ullormiit ullormut taanna atorunnaassaaq. Bloktilskuddet ukiut 25-kkuutaarlugit nunat allat peqarlutik ingerlasartut aamma eqqartorneqareerpoq. Naak partiit tamaavimmik 2018-imi akerlilersoraluaraannga oqarlutik taamaattoqarsinnaanngilaq. Maannakkut uppernarsarparput tusagassiorfinniipput, ilisimatuut, ukiut aatsaat qassit qaangiummata misissuereerlutik taakkua aatsaat ilaleqattaalerpaannga. Taamaammat uagut pilersaarusioreerpugut assigiinngitsunik aamma peqarpunga Free Associationiunngitsumik naalagaaffiuneq Danmarki ataasinnguamilluunniit suleqatigiinnagu. Aamma nalunngittariaqaratsigu periarfissaammat taanna imaassinnaavoq massakkumut oqariartaasertik danskit atuutsikkusussagaat tassa kalaallit, Kalaallit Nunaallu pillarusuttaramitsigit namminiilivinneq eqqartortillugu. Taava imaassinnaavoq oqassasut ataasinnguamilluunniit uagut soqutiginngilagut kalaallit suleqatiginissaat, FN-imi pisussaaffigut malinnianngilagut uagut suleqatiginninnianngilatsigit tapersersornianngilatsigit. Aamma tassani pilersaarutinik peqarpugut. Pingaarnerpaarli tassa taanna uagut kinaassuseqalissagaluarpugut, innuttaassuseqalissagaluarpugut, nunaqalissagaluarpugut. Oqarsinnaalissagaluarpugut kulturerput, oqaatsigut, nunarput. Inatsisitigut Naleqqamiit aamma tapersersornikuuarput tamakkiisumik tunngaviusumik inatsisissami marluk allaqqasut siulleq kunngitsuuffiussaagut tassa republikki. Tulleq qinnuteqarluni inatsisitigut innuttaassuseqalertuarsinnaalluni nunatsinni. Mattussinngilagut uagut allat maani nunatsinni innuttaassuseqalerusussappata. Taamaammat pilersaarutit taakku suliareernikuullugit tupinnalaartorujuuvoq maanna, Siumukkut soorlu nammineq suna tamaat suliarisimallugu suna tamaat ila eqqartoqattaarnerani inisseqattaartut. Ulaqqilaaritsi massakkut taava TikTokimi tigusilaassaanga. RG pisortaanerit bonusiat aalisartunut tunniunneqarsinnaagaluarpat. Ima allatut taalaarusuppara immaqa aqunnerlungaangaarmat, aqunnerlutaangaarmat suliffeqarfik taanna nunarsuarmioqatitsinnut sumi tamaani pinnguarusunnerunermik pingaarnersiuineq allatut ingerlassimasinnaagunaraluarpaat. Leo Gaammat allappoq: IA-kkunnut imaluunniit Siumukkunnut misilillugu nuuit. Nooriarlutit qinigaannguit namminilersissuat, naa, Kalaallit Nunaat. Taama allappunga peqatigalugu qinersinerit tamaasa IA Siumut aamma IA qinerneqartuaannarput. Qanorluunniit suliaqarsimagaluarpata innuttaasut akerlioriarlutik Siumukkunnut IA-kkunnut qineqqittuaannarpaat, eqqumeequtaa. Tassa taamaammat aamma Kuno nuunnikuuvoq Siumukkunnut taanna immaqa angorusullugu. Massakkullu takusinnaavarput ataasinnguamilluunniit iluaqutaanngitsut taakunga nuunneq ajoraluartumik. Uanga isumanni. Nunarput Danmarkip pigaa USA apereqqaarnani iliorsinnaavoq qulangerluta taakku akornanni isumaqatigiissutaat atorneqartissinnaagassiuk. Suu, taamaasiorsinnaavugut namminiilivinnissamut aqqutissiuutsigutta. Kisianni ullumikkut Itilleq aammalu Ialiku isumaqatigiissut pillugu allaqqavoq Amerikamiut nunatsinni aalajangiisinnaanngitsut uagut akuutinnata. Så taanna iliuuseqarfigineqarnikuuvoq Hans Enoksenimi aamma. Aqqalumiulu allappoq tatiginnikkunnaarnermik taasitseriaaseq allanngortittariaqarpoq. Ippassaq takuarput qanoq naalakkersuisooqatigiit imminnut annanniarnerujussuat naammaleqaaq, takoreerparput eqqunngitsumik nassuiaasoqartoq ila ingasak. Ilumoorluinnarputit tupinnartorujorujuuvoq killiffigisaat. Kisianni nuannaraara soorunami aamma takusinnaasimagissi taamatut inissinnerat. Eqqumiilaartorujuugami tassa amerlanerussuteqarneq atuinnarlugu ingerlarusunneq. Taava Johanna Jeremiassen allappoq: Tassa Jensi tullianut pimoorussivaa qineqqusaassanani taakkuullusi aatsaat angusassasi iluatinnaraluit ilami utoqqalinersiutit qilanaarluta neriuutigigaluaratsigit. Uanga imatut taassavara inuit namminiussuseqarlutik aalajangertarnerat ataqqilluinnarpara. Philip Kalak, jo, TikTokimi. Taamatut taasineranut, Christina qujanarsuaq Rosamut aamma TikTokimi. Taamatut taaneranut tunngaviuvoq uanga inuk nukissaqanngippat, piumanngippat, arlaatigulluunniit soqutiginninngippat peqqusinnaanngilara. Kisianni uanga soorunami aamma kaammattuissaanga Naleqqamut, nunatsinnut, nunap inuinut, pitsaanerpaamik angusaqarsinnaalluta takusaqarsinnaaguma. Taava kisianni Jensip taanna aamma aalajangissappat arlaatigut taanna inissisimanera aamma uagut tamatta ataqqisussaassavagut. Kisianni Jensi sassarniarpat, sassarnianngippat immaqa pingaartumik uaniittarpoq eqqaamasassaq. Naleqqami suli anguniakkat taakkuupput. Jensi oqaaseqartuuffii annertoorujussuupput, kivilluartorujorujorujuuvoq aamma taanna akisussaaffik. Neriuppugullu aamma soorunami amerlassasut tulliani sassartussat Naleqqamik aamma kivitseqataasinnaassasut. Soorunami aamma iluatigaara Jensi, sulimi qinersilinngilagut, sulilaaq aatsaat aappaagu, taamaammat suleqqilluartorujussuunissaa naatsorsuutigilluinnarpara Jensi ukiami aamma. Villads allappoq: Naleqqap soqutigivaa nunarput kunngaarfik Danmarkeeqqamit avissaariarluni nunatta 100 procentimik avammut niuerutiginissaa isertitallu qassiugaluarnersut nunatta tamakkiisumik isertitarilerlugit. Japs. Taamaalluinnarpoq. Jens Jørgen Broberg allappoq: Arnip allat taava tapersersinnaavara, live aqqutigalugu naalakkersuisut isumataartittarakkit. Aap. Aluu Fari, Qeqertarsuarmiit. Aap, taakku, yes. Antala Josefsen aperivoq sooruna oqaaseq nivinngaaneq atortarissi soorlu nivinngartorpaatigut. Immaqa errortat eqqarsaatiginerullugit. Ila errortat errornerluta ipeqartut nivinngaraangamik takusinnaasaramikkit suli ipeqartut. Taava oqallinnermi nivinngaaneq taanna taamatut isumaa atortarpaat imatut oqarluta taakku una qanoq ipeqartiginersoq. Immaqa ipertiterineq aamma oqaaseq tassani atortarnera malunnartorujussuusarpoq. Kisianni atortarparput takutinniarlugu allat isumalersuinerat qanoq inissisimanersoq. Uanga aamma isumalersuisarpunga. Kisianni uanga misisssutsinniunngillat kisianni iliuusaanniit. Sooruna taamaasiortut uagut tungitsinni isigalugu taamaasiorput una pissutigalugu assersuutitut. TikTokimiit Aaron Felix Christiansen allappoq: Danmark bloktilskud tunniuttagaa namminiilivissagaluarutta unissappat? Aappi naamilu. Akisinnaanngilarput. Suli immikkoortoq 21 atorlugu namminiilivinnissaq siunnerfiginnginnatsigu nunatsinni. Tassa imaappoq aatsaat namminiilivikkusulluta suaaruteqarutta. Una Siumukkut akuerititaat malissagaanni ukiut qulit qaangiuppata paragraf 21 atuutsikkusullugu naalakkersuisut nalunaarpata danskit naalakkersuisuinut. Taava tassani qanoq inissisimanersoq Danmarki aatsaat paasissavarput. FN-imi malitassat nunasiaataasimasunut ikiorsiinissaq malinniarpaat imaluunniit FN-imi ilaasortaajunnaarusuppaa Danmarki assigiinngitsorpassuarnik ilaa peqarami. Taamaammat immaqa una pulaffigeqqilaarukku. Toqqatsoqua namminersornermi inatsit. Nalunaarutit iserfigigaanni. Nassuiaataa kalaallisut allaqqasoq tassani inissisimannginnami kisianni taamaakkaluartoq. Paragraf 21 alanngaarsinnaanngikkussiuk atuffatilaarsingaagassi. Ersarittorujorujuugaluarpoq. Ataatsimiititaliarsuarmik pisariaqartitsinngikkaluartoq. Kapitali 8. Eqqaasissutigeqqilaassavara qallunaatut allaqqasoq atuuttugu. Folketingimi inatsisaagami. Kapitali 8. Maunganuulaarlugu. Tattarattara. Kapitali 8. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissamut periarfissai. Periarfissai. Paragraf 21. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaanik aalajangerneq inuiaat kalaallit aalajangernerannik tunngaveqassaaq. Immikkoortoq 2. Immikkoortoq 1-imi pineqartutut ittumik aalajangiisoqarpat Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa piviusunngortinniarlugu Naalakkersuisut aamma Danmarkimi naalakkersuisut akornanni isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Immikkoortoq 3. Naalakkersuisut Danmarkimilu naalakkersuisut Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata piviusunngortinnissaanik isumaqatigiissutaat pissaaq Inatsisartut akuersinerannik tunngaveqartumik aamma Kalaallit Nunaanni innuttaasunik taasititsinikkut akuerineqassalluni. Aammattaaq taamatut isumaqatigiissuteqarneq Folketingip akuersineratigut pissaaq. Immikkoortoq 4. Kalaallit Nunaata namminiilivinnerata kingunerissavaa Kalaallit Nunaata imminut naalagaaffittut oqartussaaffiginera. Taama ajornanngitsigigaluarpoq namminiilivinnissaq. Maannakkullu Siumukkut salluliutaat annertoorujorujussuaq ulorianartoq tamaat oqartussaaqataanermut innarliisoq tassaavoq maanna aatsaat namminiilivinnissaq aalajangiupparput. Aalajangiussisoqanngilaq ataatsimiititaliorniarluni una aalajangiisoqartoq taavalu, ja. Taava. Una illuaqqilaaraanni. Ernilaneq allappoq: Ippassaanikkunniuna oqarfigineqarama naalagaaffinngorniat sanngiitsortagut puigorlugit. Tassa qaammaassakittut, sualummik Inuit Ataqatigiinni taanna oqariartut taasiinnarnani taanikuugaat. Qaammaassakittut ilaasa taakkartoqattaarpaat ukuami ajornartorsiutit imaaseqqaarlutami, unami imaattorniagarput. Uteqqissavara Naleqqamiit Free Association siunnersuutiginikuuarput. Inuit Ataqatigiit aamma ilalinngilaat. Free Association ullumikkutut ingerlatsilluta inissiissaaq. Bloktilskuddeqarluta. Suna tamaviat ullumikkut nalunngisat. Taamaallaat uagut naalagaaffiulluta pisussaatitaanata Danmarki tunngaviusumik inatsisaamik malinnissaanik. Taamaammat ilumooqqissaanngilaq sanngiitsortagut puigorlugit namminiilivinniartoqartartoq. Kisianni qaammaasakilluni namminiilivikkusunnani kalaaliluartunik tamakkua utoqqatsissutigineqartarput. Taamaammat naalagaaffinngorniat kikkuugamik inuiaat kalaallit namminiilivinnissaannik pisinnaatitaaffeqarput. Taava kanngusaarineq namminiilivinnianik ajunngitsuuaa, taamaattussaannartoq isigineqarpa? Uanga isinni naamik. Arne allappoq: Nunatsinni qallunaat ikioqatigiinnerat imaappoq aningaaserivimmik pisortaq aalisarneq akilersinnaanngitsoq qallunaaqatai biologit pisassiisarput ilisimasaqaratik affaannaanik, qanoq, pisassiisarput ukiumut pisariaqartakkat sooq aalisakkat, immaqa soorlu aalisakkat saarullit qaleralimmik akisuneq takuuk aningaaseriviup ittukasaata oqaasii eqqunngillat, aalisarneq akilersinnaavoq tamakku peerpata. Takilaaramiuk ukua skærmilu ullumikkut mikilaarluni utoqqatsissutigilaarpara taanna takujuminaalaartarami. Aqqalu allappoq: Inatsisartuni ilaasortaq ataaseq allaanngivippoq eqqartuussisartoq. Neriuppunga tulliani qinersinermi iseqqissanngitsoq. Tassa qinersiartut tamakku aalajangissavaat aamma isissanersua, isissannginnersua, qinersiartut aalajangissavaat. Kasuutta. Taava Viilasi aamma takilaartumik allakkatit angumeriniarsarissavakka. Inatsisartunut qinerseriaaserput pisoqalivallaanngila. Tulliani qinersinissagut qinigaasut amerlanerpaamik qinerneqartut 31 qinigaanissaat Naleqqap anguniarusuppaa? Aappi. Taamaappat ukiamut allannguutissamik siunnersuuteqartoqarsinnaava? Tassa uagut qiviagaqarpugut kisianni aamma aporfinnik peqalaarpugut qinersisartuinnaanngitsut kisianni aamma innuttaasut tusalaarusukkatsigu qanoq peqataatitsinerusoqarsinnaava Inatsisartuni qinersinermut kajumissuseqarnerulluni inississinnaanissagut. Uangalu neriuppunga ikiorusussasusi tulliani tamassi malinnaasusi Naleqqap ajugaatinnissaanut inissiinissaq. Paarlanneqartariaqarpoq Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Uanga uteqqippara taanna ersarissumik taanna namminiilivinnissamut aperineqarama peqataarusunnginnersunga oqarama uanga tatiginngilakka massakkut naalakkersuisuutitaqartut naalakkersuisooqatigiit isumaqatiginninniarnerit eqqortumik ingerlannissaat. Ippassaq oqallinnermit Doris J. Jensen Siumumiit oqariartuutigivaa aali namminiilivinnialerpugut Danmarkilli aqqusineq akilertariaqarpaa Kangerlussuarmiit Sisimiunut. Qinnuuloorluni aallartittut namminiilivinniarlugillu oqalullutik. Ataqatigiinngitsorujorujuugamik. Naleraq qinersiviup tulliani ilimagisinnaavarput angininngoriataarsinnaanissaa qanoruna, angininngussagussilu maannakkut naalakkersuisut suleqatigerusuppisigit? Naa, apeqqut pitsak, naluvippara anginerulersinnaanersugut, neriuuteqarpugut. Kisianni aamma uagut oqaatigereernikuuarput, uagut matoqqaffiginngilagut suleqatigisassagut, kisianni taakku uagut suleqatigerusunngilaatigut. Taamaammat pissaaneq qinersisartuniippoq. Imaassinnaavoq massakkut Siumut IA-lu assammereernikuunerat suleqatigeqqinniarlutik qinigaaffiup tulliani uanga ernumanartutut isigaara. Taakku amerlanerussuteqaqqissappata katillugit. Tassa Siumumut taasineq assigiinnarpaa IA-mut taasineq, IA-mut taasineq assigiinnarpaa Siumumut taasineq tulliani. Taakku 16-iusinnaanngippata katillugit. Taava suleqatigiissinnaaneq qularinngivippara pissasoq. Qularutiginngivippara. Uffemik takunnittuuit piliutitut sulinermi. Vi har unidentified UFO. Naamik. Karl Kasper Olsen allappoq Folketingip akuerissavaa itigartinneqarsinnaava taava? Oqaasertaani allaqqavoq naamik teoretisk jo, kisianni taava innarligaatsiassaaq FN-imi aamma inissisimanermini Danmarki. Allaqqavoq Folketingi kisiartaagami Danmarki nunaminertaani millisaasinnaasoq. Pisortatigoortumik ullumikkut Danmarkip tunngaviusumik inatsisaata ataaniitinneqaratta danskisut innuttaassuseqarluta Danmarkip nunarput piigamiuk danskit tassaapput taakku millisaasussat nunaminnik. Taamaammat taanna ilaavoq. Alianaattoq. Kalaallit amerliartoqqilaartariaqaraluarpugut soorlu meeraqortuuneq skatseertarneq millilaartarlunga, -lugu tamanna eqqartorluarneqarsinnaassagaluarpa? Naatsumik taamatut aperilaarpunga. Tassa uagut siunnersuutissagut, qineqqusaarutissagut, kingullermik qineqqusaarutigigaluarpagut, ineqarfigineqartut kalaallit inigisatit INI A/S-imi assersuutitut pissagaat. Pisiarissanngikkaat pissagaat. Partiini sinnerini tamani taanna piumaneqanngilaq. Tunniussuukkumanngilaat, aningaasarsiutigerusuppaat maannalu aamma qaffakkiartortussaallugu ineqarnermut akiliut. Tulliani ersarinnerusariaqarpugut taanna uteqqinnissaa. Tassungalu aamma atatillugu akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissaq. Naluara oqaatigissanerlugu suli taanna 25 procentimik inisseerusunnerput. Ilanngaatit piiarlugit skattimut nalunaarsuisarunnaarluta, utertoortaarneq, akiligaassinneqartarneq tamakku taamaammat peerlugit, periarfissanik peqaratta allat suleriusaat ilaarlugu. Tassanilu aamma periarfissaavoq uagut Naleqqami sananikuugatta, neriniartarfimmi allagartaq assigalugu imaattuserusukkuit, imaattuserusukkuit imatut akeqassaaq, imaattuserusukkuit imatut akeqassaaq. Taava takorloorsiuk 25 procentimut inissikparput taava oqarlutalu utoqqaat 100 millionimik ekstramik aaqqiiviginiarutsigit ukiut pingasut ukua imatut naleqassaaq, skatti taassumanngi qaffassaaq. Ukua imaaserusuppagut skatti qaffassaaq. Ukua taama ilanngaatit piiariarlugit akitsuutit taamatoqqissaarmik inississinnaagatsigu. Toqqaannanngitsumik skatseertarneq tamaat piiarusukkatsigu. Taamaammat, ja, meeqqanut tapiisarneq uagut inissikkusupparput allatut. Uanga isumanni periarfissaq pitsaanerpaaq tassaavoq skattikkut taanna inissittarlugu. Massakkut qallunaarnippallaarujorujussuarmik Inuit Ataqatigiit Siumukkullu ingerlatsinikuunerat, uanga naammaginnginnakku. Nalunngilaralu aamma taamatut nammineq oqaasertalersuisalissapput, ilumoorami, Arnep oqaatigisaa isumassarsiortarput, ajunngilaq, kisianni innuttaasut qinersiartullu aamma amerlatsikkiartorput, malinnaasut oqarsinnaallutik, okay, unaana Naleqqap siunnersuutaa tillikkaanaasit. Nå. Sumut killittunga? Aajuna. Steffen Henningsen. Folketingip piumasaqaatai naapertuutinngippata piumasaqaateqarpata akuerisinnaanngisanik. Taakku piumasaqaateqarsinnaannginnamik naalakkersuisui kisimik. Johanna allappoq, sooruna pilutit junnaarnikuusutit, nakorsamik akuersissutiga annaanikuugakku. Tassa akissut naannerpaaq. Aqqalu Huki assersuusiulaarpunga. Sooruna illuliussagunga toqqavik pisiarissagipput. Aamma isumanni taanna isumaqanngilaq, pisariuallaarujussuarmik massakkut inatsiseqarpugut. Qallunaarnippallaarujorujussuarmik ingerlatsivugut. Taanna ilumoorputit. Qanormiuna Naleqqamut tapersersuisuusugut inuinnartut qaammarsaaqataaffiginiaripput. Ullumikkut suli annerusumik siaruarteriniaripput ikiukkusoqaanga. Tassa massakkut pilersaaruteqarpugut, allaffimmi suliaqarput, neriuppunga piffimmi qaninnerusumi aamma taanna iserfiginerusinnaagipput, videoaqqani aamma sanasarneq, Hans Enoksen pikkoriffigileraluttuinnarpara aamma livertarneq, neriuppunga taanna takusimassagissi aamma. Nuanneqaaq. Villads Corneliussen allappoq: Naleraq tunuliaqutigalugu Inatsisartunut qineqqusaassagaanni cannabis nakorsaatitut ammaanneqarnissaa qineqqusaarutigineqarsinnaava? Uanga taanna nalilersinnaanngilara siulersuisuunerit nalilissavaat. Qineqqusaarutit taakku akuerisaramikkit sinaakkutai. Kisianni uanga siulittaasutut oqarnikuuvunga uanga akuerisinnaanngisara ataasiinnaavoq. Tassa namminiilivinnissagut aporfilersuiniaraanni imaluunniit arlaatigut upperinngikkaanni. Tassami partiini sinneri tamaavimmik namminiilivikkusunnginneq aporfiunngilaq sassarnissamut. Naleqqamiissinnaanngilatit sassarlutit upperinngikkukku, piumanngikkukku, aporfissalerusukkukku. Ulikkaavippoq taamaattunik ullumikkut. Naleqqami taamaammat pisariaqartitara uanga pingaarnerpaaq immitsinnut upperaluta iliuuseqarnissaq siunertaralugu, anguniagaralugu sassarnissaq. Taamaammat sinaakkutit taassuma iluaniittut siulersuisuunerit akuerisarpaat. Taava cannabisimut ammaassineq, ammaassinngинneq taanna uanga annerusumik aporfiginngikkaluarpara, kisianni taakku aalajangernissaat soorunami tulliussaaq. Imaannu inersigalerpugut, iluaqusaarutissai amerliartorput, afgift piiaallattaalerpaat naalakkersuisooqatigiit. Tassa ilumuuissorput taanna. Ilumuuissorput. YouTube-ikkut kommentarit aamma ikkupput, ippassaq aamma Dorisip oqaatigisai: Ilissigooq suleqatigineqarusunngitsusi, suleqatigiuminaakassigooq, uffalumi timitaliissamaarassi IA-kkut ersillutik anisikkaasi. Tassa oqaasiinnaavat Siumukkut aamma IA-kkut uagut suleqatissaanngitsugut. Immaqa allatut taasinnaagaluarpaat uanga akueriuminarnerutitannik angaasussiaannginnerput. Tassa soorlu oqartunga uanga Siumumut sassarsinnaanngilanga namminiilivinnissaq taama ungasillisartigisuaannaraat taavalu inoqatiminnik pissaaneqartillutik soqutigittaannerannik. Aalisarnermut inatsit qiviaannarsiuk. Namminiilivinnissarluni eqqartortariaqanngilaq. Tamatigut qinersisartuminnik pillaasarnerat aamma Inuit Ataqatigiit inuuniarneq ajornareqqisoq nunatsinni suli ajornarnerulersillugu tamatigut inissiisartut. Nimi 13-imi taamaasiorput uagut neriulluta IA-toqqat massakkut utertut IA-mi paasivarput taamaanngitsoq. IA, IA-juvoq akueriniartigu. Namminiilivikkusunngillat qallunaanik illersuillutik, qallunaaluarlutik, ilaatigut allat tikkuartorlutik, iliuusitik kalaaliluartut. Taanna inissiffigisarnerat uanga takuinnarpara tassa ajoraluartumik qimassinnaanngilaat. Tunuliaqutaat tassaniipput. Liu allappoq: Qinersinermi qanoq qulakkeerneqartarpa nunatsinni qinersivimmi peqquserluttoqarsimannginnera? Imaassinnaagami qinerneqaruttortusi Naleraq sallumik Siumukkut IA-kkullu ajugaatinneqartut. Qanoq isumaqarpit? Tassa qineqqusaarutit suulluunniit atorneqarsinnaapput. Inunnik nakissaanngikkaanni. Naleqqami uanga Jensilu, Hansilu, taakku suleqatigiinnikuuvugut ukiut massakkut arfinillit. Aamma ukua nutaat marluk. Nalunngilara taakku nikassaanerupput inunnik. Politikkiat, politikkerisaat eqqartortuaannavipparput. Kisianni nalunngilarput aamma eqqunngitsumik paasissisaqattaaginnavik Siumukkut IA-kkullu pisaqattaarnikuusut nammineq qinerneqarusullutik. Taanna taamaattussaannartut isigineqartarpoq kisianni qaammaasaqarneq annertusiartorpoq qujanartumik inuiaqatigiit akornanni. Neriuppugullu ullut arlaanni aamma tusagassiortut eqeersimaarnerulaarumaartut. Tassami nukissaqarnerulassasut malinnaanissamut. Ja. Emil Jessen allappoq: Aalisartoq namminneq tunisassiulernissaat sooruna Naleqqap akerlerigaa? Naleqqap akerlerinngilaa. Tassa Siumukkut salluliuutaat eqqunngitsut ilaat. Aalisarnermi inatsimmi siunertaavoq piujuaannartitsineq qitiulissasoq. Taava utoqqatsissutigisaqattaarpaat, inuiaqatigiinni aningaasarsiorneq piujuaannartitsineq assigiinngitsorpassuupput. Kisianni ilumuunnginnami. Biologit piujuaannartitsineq siunertaralugu bankit aningaasaliiniarpata inissiiniarput qaleralinniarnermut soorlu una eqqartukkat. Aalisartut ullumikkut tunisassiorfiliorsinnaapput ullumikkut ajornaquteqanngilaq. Taamaammat Siumukkut Inuit Ataqatigiikkullu tikkuartuiniarsarinerat uffa ilisimatuut susassaqartut kikkut tamarmik oqariartuutigigaat una eqqunngilaq Siumukkut oqaatigisaat Inuit Ataqatigiillu oqaatigisaat. Ippassaaninnguakkunni ippassaq aamma tusaqqipparput eqqunngitsumik Naalakkersuisut paasisseqqittut. Qujanartumillu assersuutigalugu Kuno Fencker Siumumiit, eqqunngitsumik tassa salluliorluni oqaluleraluarami Jens Frederik Nielsen Demokraatini apeqquteqarfigisuusaarlugu qujanartumik ersarissorujummik Jens Frederik inissippaa. Kisianni takusinnaavarput suli paasinngilaat, suli upperivaat salluliuutertik. Taamaammat Naleraq tassani, ima killormut taalaarusussinnaavara uagut siuarsaarusuppugut. Kalaallit aalisakkat pigilernissaat uagut oqariartuutigaarput. Maanna Siumukkut Inuit Ataqatigiillu aalisarnermut inatsisiliornikuupput Kalaallit Nunaanni najugaqartoq ukiut tallimat maani najugaqarnikoq skatseertartoq ilaalu ilanngulluni taakku uteqattaartuagaat tassa kalaaliuvoq taassuma pigisinnaavai aalisakkat. Taasinnguamilluunniit inuiaat kalaallit allaqqanngillat, allaqqavoq inuiaqatigiit kalaallit. Taamaammat allamut saasarisarnerat tusaasinnaavara ilaatigut iluatsittartut ajoraluartumik. Kalaallit Nunarput namminiilivittuguni peqqinnissaqarfik, illersornissaq qanormita inissinneqassagaluarpat. Ullumikkutut imaluunniit pitsaanerusumik. Qinersinermi tulliani cannabis ammaanneqarnissaanik suliaqarumasut iluatsitsissapput. Tassa ima taamaalluarsinnaavoq. Neriuppugut Inuit Ataqatigiit Siumukkullu vallaannginnissaannik. Tulleriiaartorpassunngoramik apeqqutit. Ai, TikTokimi qiviapallalaarlugu. Kalaallit Nunaanni pisiassat akisunerit naammaqaaq uffa taamatut akissarsiat qaffallugit. Tassa akitsuutinik ikkussuisarneq akitsuusersueriaaseq taavalu aamma angallannermut aqqutit taama kipiluttunartigitillugit tamatigut akit taamatut inissittassapput. Tassa kisermaassinerup aqqanik, avammut ammaasserusunnginnerup aqqanik inissisimaneq. Eqqarsaatigissavarput pisiassat tamavimmik Danmarkimi aaneqartarput. Tamangajavimmik. Sooq 4000 kilometer Royal Arctic Line angalassava? 600 kilometer USA-mut, 600 kilometer Islandimut. Sooruna Danmarkiliartittaripput? Tassa Danmarkimut pituttorusunnerup aqqanik inissinnikuusaat qangatsiarli. Aalborgimiit Aarhusimut nuulaarpaat, kisianni tassa qallunaajorusullutik suli taamatut inissisimallutik, allatut eqqarsarnaveersaarnermi inissiinikuuneq. Taamaammat ilumuuissorput uani, allaaserineqartoq, TikTokimi. Christinamiit. Korsiinnguinnaq en timereerparput. Aatsaat uanga aqaguagu ingerlaqqissaanga Sisimiunut. Tassa Nuummi mittarfimmi, mittarfik, Nuup mittarfia nutaaq. Tassa taanna, ajorami kinguarpugut ullut marluk. Taamaammat uanga eqqarsarpunga aqagu immaqa aallakaatitseqqilaaginnassallunga ullumikkut namminiilivinnissaq taanna eqqartulaarusukkakku taamatut imaattulaarpara. Ajunngikkussiuk unnummut qujanarsuaq. Qujanarsuarlu malinnaagassiaasik, likerigassi, delerigassi. Taava aqagu aamma aallakaatitsilaarnissaq imaassinnaavoq Jensi piffissaqassasoq aqagu takulaarumaarparput. Taava apeqquteqarsinnaanissarsi periarfissaanik ujarlissaanga. Unnummut qujanarsuaq aasiit.